umuriri tukeligali ukurigiria magana aringete enyamoreo ensenkima gukonyera tu umwaka o 1984 na lie kesi getanganika igma kialigetiwe ga sense ya Kenya keskerengeta magana kibinyi binyamoreo na gukoirera amangana manga kwanekwa sense ya Kenya kobono myaka 40 magega yawe karaboni gani ga serikali yense ya Kenya era sebirundo byo kwanekanga ngwane kibarenga ngokora baru muchando igabo binyinyi bya inyamoreo ga sense ya Kenya kolenda sente zo kunyera tu umwaka wetu umwaka wa 2023 noro mwaka boiga bantu gwetani chiri bwe 200 basiria ubugima bwabo kubwatekana n'umucando yegana bwe binyinyi biga byenyamoreo asebe ngo kumanya tu nga wikira boni ga sense yiga ya Kenya abantu gwetania emilioni ya mochinu gutainye nigomenya tire binyinyi biga byenyamoreo kolenda bono ndezo kumanya gati ye chikaundi chiri chiganda kuri kena mo baro munge kigma bw'abantu bari bamenyete n'ebinyinyi byenyamoreo naboigo kwambukirwa kwa birengo bigoro asense ya Kenya tuguchaka ye maseyemo county ya Kisumu na county eganda kulikia eganda kulikia chikese chinyinga kigma wika ebirengo bye 11 chinugutaisano na ibere nabwe yamakubwatigwa ne county ya Homa Bay asebirengo bye 10 chinugutaisano nemo nabwe yabwatigwa ne county ya Migori asebirengo bye 10 chinugutainye nabwe yamakubwatigwa ne county ya Siaya asebirengo bye kianda chinugutaisa na isato igona kwerera orongo rwa Nyanza koborogongo rugenda kweneke bikoremne biga byo kwambukirwa kwebinyinye biga byenyamoreo ga sense ya Kenya koba ebitambo koba ebiwango bigurukegma asoroboti rwa bwato kwa amatuko abwango ikorende boigo okwenyera tu abasaye mbarabu bagenda kwenekiyange mbarabu mu baroboro monene kegma asibali bonsi bambukiriwe binyinyi byenyamoreo ase amatuko abwango iga abaga basaya baiga niko baregati emyaka 15 weke myaka 34 barabu bairikire biwango bigorokima bye binyinyi biga byenyamoreo igona kubeke bigwanke bikoba yasebe mangana ringeta 75% ya total asibali bonse bakwambukirwe binyinyi biga byenyamoreo kolende boigo gati county chiri chiganda kulike bikore biga byensekegma namone county ya Tana River na area Isiolo nabo chinsamo chiri cha West Pokot asebirengo bye 0.7% yabatu bone county ya Marsabit asebirengo bya 0.5% abege ensemelia Mandera 0.3% ensemelia Garissa 0.2% abege makorense ya Wajir ebirengo bya 0.1% kolendo mwanchu ngo kumanya tu niga serikali ngende kubeka emerobelyo yo kwenekya ngango kolere binyinye bigana bigo ngo bikeyaniere ga sense ya Kenya 40 years later aswikraboni niga serikali egenda kubeka emerobelyo inse yesere wizara yo bochenu kwenekya nga emgwa mariyo ngo tokana bigo emerobelyo nsi yo gotange binyinye biga ngo tokere ko bona asaba ngenda kubolirwa wesokya na kwenekya ngo tumeka bale mepira yo gotanga biyo kwambukirwa kwe binyinye biga abego kweneke nga bali babwate binyinyi bigo karaboniga kutumeka bara mariogo ayiwe karaboniga serikali yanda kurwa ase birengo bya igoro kegima kuri ndiri tangana kemanzo zo kunyura mwancu muri tuko cyakora bature tukura se county ya Kisii asomo waziri bo bacenwa se county yega Ronald Nyakweba abagati abari basokia kuri ile mangana yiri tweliga lyo kuri ile mangana emyaka 40 yenyamoreo ga sense ya Kenya sabwatani abaikrana nagati yabo igenya gitaliana na KTRH nebyombe au nabego muri kito Isaiah Maobe okororo bature asinchira yo bikirana akero ensengima yaringe gucengera lituko ly'enyamoreo county ya Kisii nigetatigara maiga hase yana kyomuyego yo asegetigia sameta asanonyana boigo mugwaziri bo bachenume county ya Kisii Ronald Nyakweba bekiriteneni unaye nambenene yabasacha nigo batareso kiburonge kubwaterana egere kurwani enduali yo asate birubna inambe yo nigagenda tegukina lituko aselinde bakore voluntary HIV testing bamanye nga gose mbaruareti asengencho amangana ari uchunguzi nyayo kora kana yale kora kaninga bijane vinge bosaba muri abange iko baruareto burere bwo kimi na bago sambaza ase chinka cheda satomenyete yani asenjerende ego tutagete tom abagaka baito na abana baito abamura bayimokerere igoro na barabu banyoro bumanyo bwe HIV
na barabu bamanya ng'ana ky'oburwaire obwo bogokonya erinde mbogenderera ase abanto abange ase ensemo yende nyakweba nigatebire ng'okogania nkoraroro kwa abanto bonsi gochamo nabo igo koraria koene king'ango kwanera bare oborwaire obwo ase chinchera chioboikeranu nabo igo gokora nonya nokoneng'enta bari bamenyete amo n'oborwaire obwo ase atebire buna eyine esegi yakire omonto na igo neribaga rigia riokoyerwana twensi tubwatana pamoja to create awareness tonyare korwana oborwaire obwo stigma era ase amang'ana ya ukimwi batonera ororo ase Kenya itoka ikarero ase ensemo yaye omo MCA bwensemo yasamete mukwerero nere nigatebire buna okugania nkoraroro kwa basae nabo igo abana koegwa maigerio agwenerete yokwene king'a na barabungu bwaterani bwari boikeranu ase eng'encho yokorwania okoranda kwendwaire iyo buya abana baita basomigwe bamanya buna HIV AIDS n'oburwaire obu naboro butabwati kubwenia chingaki chicho omusikeso nyeni gaburirie abasae nabo igo bari babwate chinyuomo kwelita burungi nabo igo kwene king'ango beka bari amasikani ase chiamate chiabo buna enchera yamo yogokeania okoranda nabo igo kogenderera koborro kwendwaria iyo. Let us abstain sex mpaka engakieria etakeire naye otakeire kunyoma onyare kobagokoba n'omong'ino na bari tunyomete tigango totware omong'ino oyo. Abanyagitari boigo korwa ase kaunti ya Kisii nigo baenekire ng'okwambukera kw'enyamorero nigo kogenda tokoranda rituka ase erinde ase bagoteba ng'a ang'e abantu chiribu 50 nigo bono bamenyete amo n'endwari y'enyamorero ase boigo baburirie abantu bono korigia chinchera chionsi chiokorwania endwari eyo. Statistics chia HIV ase kaunti yaito prevalence rate ere 4.4% naende tokagerete abantu chiribu 48 barwarete uburwaire bwa HIV. Tukio buo boigo nigo bwenekire ng'abangi n'abange babwateraneti nigo batari kogenda ase chikiriniki egento kirire abana bakoiburwa mo n'enyamorero kogenderera komentekana ase kaunti ya Kisii. 2019 abana babete infected with HIV ase Kisii County na abana 56 aso mwaka 2020 abana 52 aso mwaka 2021 abana 27 omwaka 2022 abana 35 omwaka 2023 abana 42 omwaka 2024 baikira abana 42 na ntora akoro mwaka bari bameta mo n'oburwaire obwo nonya nabo igo nigo bachengera ritukerio nabo igo kumanya abantu bonsi ng'abesokia na gokorera oboringori na ng'onya bakonyerekana batwarire ndwari eyo bachake konyora maigerio nabo igo konyora amariogo. but when nili disclose hiyo my status nikawa sasa niko free from that stigma yenye ilikuwa inanihinda. Nimelea watoto wangu wawili, they are HIV negative and bado naenda kumenta my younger mothers wenye wako kwa community kuambia being HIV positive doesn't mean that that's the end of life. Inkolipotari gataseni kia gatembe kuruiga ase getigia sameta gegotoka ase wodi ya sameta mukwerero ebunge ya obasime kaunti ya Kisii. Elietaliane Isaiah Mao.